sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.kaunitar.ee toodet. DKNY, MyNY, parfüüm naistele 100 ml. Magusalõhnaline MyNY on luksuslik parfüüm, mille aroom lausa pakatab energiast. Tunda on nii värskeid, mahlakaid kui ka pisut vürtsikaid noote. NY lõhna muudavad omapäraseks ja kütestavaks, selles sisalduvad koostisained sealhulgas. Vaarikas, patchouli, roosa pipar, muskus ja vanill. Kui otsid magusa aroomiga käepärast parfüümi, sobib DKNY MyNY sulle just kui valatult. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. Kaunitar.ee, sinu parfüümipood internetis.